tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 12 hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ geh hk'aw hk'oˆ lo taˆ laˇ-oˆ. Nawˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ tuˬ, haˉ pui baˆ hk'oˆ lo bvuhꞈ taˍ ve ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ hk'aw leh, awˬ yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 24 chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ-a ve. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ hkawˇ g'a k'awꞈ k'oˆ leh, g'a k'awꞈ k'oˆ k'o hk'e leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw, G'uiˬsha leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ka tiꞈ shaˉ caˆ te taˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, hk'a shuˍ htaꞈ te caˉ te leh piˇ-a ve le k'oˆ k'o, Moˉseˍ htaꞈ te caˉ te leh piˇ-a taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ ehˉ 1 te leh 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, awˬ lawn pui taˍ ve chi awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma ve taˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve le. Eˍloˍhiˆ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ leh le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e te taˍ ve le k'oˆ k'o, Moˉseˍ hui, Aˍronˍ hui le, Aˍronˍ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ Naˍdaˆ leh Aˍbiˇhuˆ hui le k'o, awˬ nu ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve 70 g'aˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha chi awˬ kuˬ yuˬ ve. Kuˬ yuˬ leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, hk'aw, Siˉnaˆ hk'aw awˬ paˇ lo le laˬ tuˬ awˬ pon, oˇ teˇ hk'aˇ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw oˇ ve htaꞈ leh maˇ vuiˇ maˇ neˇ teˇ taw lo gaˬ laˇ k'o hk'e leh, nawˬ hui teˇ hpaˍ chi ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha chi k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Moˉseˍ kaꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ le, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e chi hk'e cawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi hk'a leh 12 ceuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, haˉ pui shiˍ 12 shiˍ yuˬ teh peuˬ k'o, oˇ teˇ hk'aˇ lo tuˉ taˇ kuiˬ te, tuˉ taˇ kuiˬ te peuˬ k'o, G'uiˬsha tuˉ taˇ tuˬ awˬ pon te ve. Hk'e te leh tuˉ taˇ piˇ ve oˇ ve chi awˬ heˆ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh Moˉseˍ htaꞈ te caˉ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a g'aꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, hk'aw hk'oˆ lo taˆ la tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha chi awˬ kuˬ piˇ leh, Moˉseˍ htaꞈ te caˉ te leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ca piˇ-a ve le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ g'a te ve, shu ceˬ g'aw te te-a sheˍ leh yawˇ hui chi dawˇ hpfuhˆ a laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ca laˇ ve. Oˇ hk'e te kuˬ ca laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh Moˉseˍ htaꞈ tcuh peu piˇ ve, ca kuˬ tawˆ-e ca shiˍ tawˆ-e k'oˆ leh tcuh peu piˇ-a ve. Oˇ hk'e te tcuh peu piˇ-a ve htaꞈ pa taw leh Moˉseˍ chi awˬ k'ai leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ca shiˍ tawˆ-e laˇ ve yoˬ. Ca shiˍ tawˆ-e laˇ leh, heh puiˉ hk'aw lo gaˬ la ve jaw toˇ chehˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ awˬ pon k'awꞈ la chehˇ ve yaꞈ k'aw lo gaˬ ve, yaꞈ k'aw heh puiˉ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh kuˬ leh, Moˉseˍ htaꞈ kuˬ leh piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh piˇ-a ve le? Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ-a laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve le? G'a g'aꞈ te tuˬ ve htaꞈ pa taw leh yoˬ. G'a g'aꞈ te tuˬ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha piˇ taˍ ve, G'uiˬsha bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ shehˆ ceuˬ htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve laꞈ naw tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ te leh teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ naw tehꞈ k'oˆ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ ve htaˇ, laꞈ sheh k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ yehˇ leh maˇ hpehꞈ. Aˬ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ laꞈ sheh yehˇ ve, te caˇ te dawˬ ve laˇ, veuꞈ k'aˇ tsuhˇ ve laˇ, hk'e k'o shu htaꞈ ga piˇ ve laˇ, hk'e k'o laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ to ma awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon te ve laˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui chi laꞈ sheh chi awˬ hk'a leh maˇ yehˇ k'o maˇ hpehꞈ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˇ chehˇ ve laꞈ sheh, laꞈ naw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ laꞈ naw shu htaꞈ laꞈ naw juˆ ve le. Laꞈ naw k'oˆ laˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi laꞈ naw ca juˆ puiˉ ve shu aꞈ. Oˇ ve chi chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ laꞈ naw ca juˇ a ve le shu aꞈ, nawˬ k'oˆ k'o juˇ a ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ ceuˬ ceuˬ ca juˇ maˍ piˇ gaˇ kaꞈ, oˇ nyi neˬ oˇ nyi oˇ teˇ hk'aˇ lo maˇ mawˬ laˇ k'oˆ k'o kaꞈ juˇ maˍ piˇ a ve. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, g'awˬ deˇ daꞈ g'awˬ yaꞈ daꞈ k'oˆ kaꞈ le, laꞈ naw juˇ a leh nawˬ mehˍ nawˬ nawˬ k'oˆ leh le beuꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ naw ca juˇ leh ca k'oˆ puiˉ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o chi hk'e te laꞈ naw juˇ ve kaꞈ tcuhˉ kuiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te tcuhˉ kuiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve k'o, a sheh htaˇ k'o hk'e le beuꞈ jaˇ leh laˇ, maˇ heˆ k'o oˇ ve neˬ k'oˆ k'o shu aꞈ mawˬ tcuh gaˇ leh laˇ. Hk'e k'o teˇ ceuˬ ceuˬ aꞈ shu aꞈ shiˍ tcuh gaˇ mawˬ tcuh gaˇ ve aꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi laꞈ naw juˇ maˍ piˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ aꞈ pa taw leh laꞈ naw juˇ maˍ piˇ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui juˇ paˍ chi awˬ shiˍ ve yoˬ. Nyi ma zuhˆ leh juˇ piˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh shu aꞈ beˆ maˍ piˇ gaˇ leh, hk'e k'o nyi sha jaˇ ve awˬ ceuˬ k'o kaꞈ chi ve neˬ k'oˆ k'o juˇ maˍ piˇ a ve laˇ. Oˇ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui laꞈ naw juˇ paˍ hpehꞈ ve chaw chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a baweh ve yoˬ. Hk'e k'o chi htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ naw juˇ ve k'oˆ ve chi daꞈ ve aꞈ juˇ maˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ daꞈ ve aꞈ juˇ maˍ piˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh yawˇ ve laꞈ sheh te leh yawˇ ve laꞈ naw te leh bvuhꞈ aˉ taˍ ve awˬ lawn shehˆ ceuˬ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn peu nyiˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi yawˇ ve laꞈ sheh te leh yawˇ ve laꞈ naw te leh bvuhꞈ aˉ taˍ ve liꞈ nyiˇ ceuˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, awˬ nyi teˇ maˬ k'o hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to bvuhꞈ taˍ ve laꞈ naw te leh bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve liꞈ bvuhꞈ a ve nyiˇ maˬ leh, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ a ve teˇ maˬ awˬ lawn htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ k'o hk'e leh hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh htaˇ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ te leh shiˍ tawˆ la ve, shiˍ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Siˉnaꞈ hk'aw hk'aw lo gaˬ la ve, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi Moˉseˍ aꞈ kuˬ piˇ ve, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu taw hk'aw le, teˇ naꞈ htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu taw hk'aw, hk'aw hk'oˆ awˬ taˆ la, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ haˉ pui baˉ hk'oˆ lo ngaˬ bvuhꞈ a ve liꞈ chi nawˬ g'a piˇ laˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi Moˉseˍ aꞈ te leh, teˇ caˉ te leh Moˉseˍ aꞈ kuˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ nyi teˇ kaꞈ k'o hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 31 ka neˉ 18 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le k'oˆ k'o, Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ tawˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha yawˇ bvuhꞈ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ haˉ pui baˉ nyiˇ maˬ Moˉseˍ htaꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le. Chi teˇ hk'aˇ, Tawˆ k'ai ve liꞈ 31 ehˉ 18 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi yawˇ bvuhꞈ a ve, yawˇ laꞈ sheh te leh bvuhꞈ a ve liꞈ haˉ pui baˉ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ Moˉseˍ htaꞈ teˇ caˉ te leh piˇ aˉ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha chi ve liꞈ chi ve htaꞈ yawˇ awˬ to peu bvuhꞈ ve le, yawˇ ve laꞈ sheh te leh bvuhꞈ ve le k'oˆ k'o, dawˇ nyi tuˬ awˬ pon cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'aꞈ te leh maˇ hpehꞈ, g'a g'aꞈ te ve yoˬ. Maˇ g'aꞈ te k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha ciˍ yanˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi awˬ co e k'o ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ ve tawˇ hkawˇ hk'e le g'a yehˇ k'o hk'e leh, ဥပဒေ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve, maˇ te k'o maˇ hpehꞈ, g'a g'aꞈ te ve. Hk'e k'o nawˬ ဥပဒေ chi ve htaꞈ nawˬ te yaꞈ k'o, nawˬ chi awˬ hk'oˆ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve venˇbaˆ, ngaˬ hui te a ve hk'e le le ngaˬ hui g'a k'awꞈ hkanˍ ve naˉ. Oˇ maˬ g'a k'oˆ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ဥပဒေ awˬ chi awˬ hk'aw leh tawˍ a ve, bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ vuiˬ hawˇ ve maˇ g'a te, oˇ hk'e le te leh maˇ g'a caˇ. Oˇ hk'e le tawˍ a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ca te heuˆ ve, ca vuiˬ hawˇ heuˆ ve, ca caˇ heuˆ k'o a ma te le, ngaˬ hui te a ve awˬ hpfuhˇ, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ oˇ ve chi ngaˬ hui hk'awꞈ kaꞈ g'a ca shaiˍ ve le k'oˆ k'o, htawnˍ hk'aw k'ai leh g'a ca shaiˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, Liꞈ hpu piˍ awˬ co e awˬ hk'aw lo htaˇ kaꞈ le, chi ve taˇ te mehˍ G'uiˬsha k'oˆ a laˇ ve, taˇ te mehˍ k'oˆ a laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi, awˬ liˇ oˇ ve chi ngaˬ hui ca te yaꞈ e ve k'o, ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui te a ve hk'e le ngaˬ hui g'a k'awꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 31 ka neˉ 12 te leh 18 awˬ hk'aw lo aˬ ma ve htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi shiˉ nyi awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi shiˉ nyi awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ kanˉ te ve yoˬ. Yawˇ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve le. Teˇ nyi k'o htawnˍ ma hpanˍ ve, nyiˇ nyi k'o htawnˍ ma hpanˍ ve, G'uiˬsha chi k'o leh yawˇ teˇ nyi htaꞈ taˍ leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi yawˇ maˇ jehˇ jehˇ te leh kanˉ te ve. Hkawꞈ nyi teˇ nyi gaˬ leh yawˇ peu eˬ ve yoˬ. Hpanˍ ceˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve peu eˬ ve. Suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi yawˇ g'aˇ jehˇ ve. Oˇ hk'e te g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi awˬ chaw tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ a le k'o k'o, oˇ ve teˇ nyi lehˬ taꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a ce ka ve yoˬ. Shiˉ nyi aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te. Awˬ tehˬ leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te lawˬ k'o, shiˉ nyi aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh kanˉ ca te chehˇ k'o, nawˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a hkanˍ tuˬ le k'o, awˬ taw ehˉ 14 awˬ hk'aw lo g'a tiˇ pehˍ ve yoˬ ce. Tiˇ pehˍ ve aꞈ g'a hkanˍ ve tuˬ yoˬ. Shiˉ nyi aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh kanˉ ca te chehˇ k'o, tiˇ pehˍ ve aꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chaw kaꞈ teˇ hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve oˇ ve hk'a shuˍ awˬ taw ehˉ 15 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve le. Maˇ shawˍ maˇ caˆ te k'o, tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi k'awꞈ nyi nyi k'o, haꞈ k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ yawˇ geh lo maˇ cawˬ ve hk'e le g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ a ve aꞈ maˇ na yuˬ k'o, tiˇ pehˍ k'oˆ laˇ k'o g'a tiˇ pehˍ ve yoˬ. Haˉ pui baˬ pehˍ k'oˆ laˇ k'o g'a baˬ pehˍ piˇ ve. Oˇ hk'e le ve awˬ liˇ chi awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ hk'e leh, အာဏာရှင်ဆန်ဆန် naˉ ne le, uˉ peunˍ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ k'o hk'a leh, peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ aˉ le, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 1 te leh 26 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Aˍhkaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn aꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ chi awˬ hk'a leh a shu ve awˬ co-e htaˇ hpehꞈ aˉ ve le k'oˆ k'o, Yawˇshuˆ ve awˬ co-e htaˇ, Moˉseˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ sheh k'ai, shiˍ k'ai piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Moˉseˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇshuˆ chi awˬ hk'a leh yawˇ awˬ hoˉ g'a te ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ hoˉ g'a te ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ co-e htaˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi awˬ hk'a leh 12 ceuˬ hk'a gaˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui chi awˬ hk'a leh chaw teˇ ceuˬ k'o hk'a leh, chehˇ kuiˬ teˇ ti teˇ ti g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'a leh maꞈ g'a bawˆ yuˬ ve. Oˇ hk'e te maꞈ g'a bawˆ yuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yawˇshuˆ kaꞈ le, Aiˬ venˇ tehꞈ k'oˆ ve venˇ ehˉ oˇ ve teˇ maˬ ca bawˆ yuˬ e tuˬ awˬ pon te ve yoˬ. Ca bawˆ yuˬ e tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu leh ca bawˆ yuˬ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ hui chi venˇ oˇ ve, venˇ ehˉ chi nehˉ nehˉ ve aꞈ maˇ g'a. Yawˇ hui chi awˬ g'a k'awꞈ hpaw k'awꞈ la ve, shu g'aꞈ bawˆ piˇ ve g'aꞈ dawˆ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui chi awˬ hk'a leh g'a k'awꞈ hpaw k'awꞈ la ve. Oˇ ve htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Aˍhkaˍ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ venˇbaˆ ca te a ve law. Aˬ htoꞈ ma ve venˇbaˆ le? G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui maꞈ ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ teˇ hpaˍ ca bawˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ taˇ yuˬ e laˇ. G'uiˬsha chi oˇ hk'e le tawˇ piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍhkaˍ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo maꞈ ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ hk'a leh aˬ ma ve g'a mawˬ le k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ a ve daꞈ jaˇ ve aˉ poꞈ lonˉ teˇ hk'oˆ aꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o heuˆ gaˇ jaˇ leh yuˬ e laˇ ve. Hk'e k'o, shi nyiˇ hkanˇ hk'e cawˬ ve, shi taˍ teˇ maˬ kaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve. Oˇ ve kaꞈ k'awꞈ mawˬ ve teˇ htaˇ kaꞈ, oˇ chi ve kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ neˬ k'oˆ leh k'awꞈ yuˬ e laˇ ve. Hk'e k'o awˬ nyi hpu kaꞈ teˇ cawehˬ hpaˆ le, oˇ hpu kaꞈ chi ma ma naˉ neˬ, yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ k'oˆ leh heuˆ gaˇ jaˇ sheˉ lai jaˇ. Oˇ hk'e le k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, Aˍhkaˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha taˇ yuˬ mehˍ, hk'a peu-eˬ tehˉ mehˍ k'oˆ piˇ ve maˇ na yuˬ chiˇ laˇ ve. Chi ve awˬ hk'a leh, G'uiˬsha taˇ te mehˍ k'oˆ piˇ a ve, awˬ liˇ te piˇ a ve chi Aˍhkaˍ chi maˇ na yuˬ. Maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw leh venˇ ehˉ chi ehˉ ca bawˆ yuˬ ve kaꞈ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Aˍhkaˍ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ yehˬ k'oꞈ k'oꞈ aꞈ shiˍ veu leh dawˇ haˍ ve k'oˆ ve lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo shiˍ veu sheˍ leh, haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve G'uiˬsha bvuhꞈ aˉ ve awˬ liˇ oˇ ve chi, G'uiˬsha piˇ a ve awˬ liˇ oˇ ve chi, taˇ te mehˍ k'oˆ laˇ k'o, loˆ leh kaꞈ maˇ g'a te-o ve, a ciˉ ca te yaꞈ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ leh leuˉ leh ca k'awꞈ te yaꞈ te leh te yaꞈ jaˇ, venˇbaˆ k'awꞈ uiˍ jaˇ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le. Tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Awˬ lawn hk'e htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha piˇ a laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ na yuˬ k'o hk'e leh, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le, G'uiˬsha chi yawˇ hkeu ve, yawˇ ciˍ yanˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ, Bon maˍ ve liꞈ 28, 15 te leh 68 awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve naˉ neˬ ti mi hk'aw lo kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ tcuh ceˇ, yawˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai tcuh ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha chi yawˇ ve piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ yoˬ. To nuˇ to shaˆ maˇ k'oˆ, hk'e k'o, ve ti mi heh hk'aw lo cawˬ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chi yawˇ te luˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ na yuˬ k'o, aˬ ma g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ le k'oˆ k'o, Bon maˍ ve 28, 1 te leh 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ maˇ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ, maˇ la hpuˇ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi piˇ, chi hk'e le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi htaꞈ pa taw leh awˉ lawˉ peuˬ laꞈ naw teˇ maˬ le, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha bvuhꞈ taˍ ve, G'uiˬsha bvuhꞈ taˍ ve awˉ lawˉ peuˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ leh, awˬ liˇ ဥပဒေ naˉ ne le maˇ te k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o hk'aˬ leh, hk'aw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 1 te leh 31 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e, hk'aˬ ve jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ a taˍ le k'oˆ k'o, Beˍlaˍsaˍzaˍ tehꞈ k'oˆ ve jawˇmawˇ uˉ peunˍ a htaˇ ve, uˉ peunˍ htaˇ ve awˬ yanˇ naˉ ne le, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ yanˇ oˇ ve k'o, aˬ ma hpehꞈ taˍ le k'oˆ k'o, Beˍlaˍsaˍzaˍ tehꞈ k'oˆ ve jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ chi, teˇ haˉ htaˇ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hti caˇ hti dawˬ pawehˇ lonˉ te tuˬ awˬ pon yawˇ gu ve. Oˇ hk'e te gu chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hti caˇ hti dawˬ ve k'oˆ k'o, hk'aˬ leh yawˇ chi a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Oˇ hk'e te hti caˇ hti dawˬ ve tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ dawˇ tawˆ la le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ ngaˬ pa Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ca bawˆ e htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo naˉ ne, yuˬ e laˇ ve shi kawˆ teˇ hpaˍ, hpu kawˆ teˇ hpaˍ ca yuˬ tawˆ e laˇ k'oˆ leh, yawˇ chi hk'aˬ leh tawˇ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma te oˇ hk'e tawˇ piˇ ve le k'oˆ k'o, yawˇ hui hti caˇ hti dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shi kawˆ hpu kawˆ bon yehˬ hk'aw lo yuˬ e laˇ ve, oˇ ve htaꞈ yawˇ chi a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu dawˬ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh ca yuˬ e laˇ tehꞈ k'oˆ leh tawˇ piˇ ve. Oˇ hk'e te tawˇ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ca yuˬ e laˇ yawˇ keu dawˬ ve. Oˇ hk'e te dawˬ leh ha lehˬ ha k'a te leh hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ lonˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, laꞈ sheh teˇ paˉ tawˆ la ve yoˬ. Laꞈ sheh teˇ paˉ chi tawˆ la leh, g'oꞈ pa awˬ hk'oˆ lo le awˬ g'euˆ ba daꞈ jaˇ ve g'oꞈ pa teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo liꞈ bvuhꞈ ve, liꞈ bvuhꞈ chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kawˆ jaˇ. Kawˆ jaˇ leh yawˇ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, liꞈ chi ve aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ gaˇ ve naˍ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve naˍ k'oˆ leh le yawˇ chi hk'a leh shiˍ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ, shiˍ kaꞈ shiˍ gaˇ jaˇ. Hk'e te yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve mawˉ paˍ teˇ hpaˍ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ chi hk'a leh kuˬ ve. Kuˬ leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, liꞈ chi ve htaꞈ g'aw maˍ, g'aw maˍ laˇ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ g'a k'o, nawˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve aˉ poꞈ kaꞈ feuˉ laˇ. Hk'e k'o k'awꞈ peˍ pfuhˇ caˆ kaꞈ pfuhˍ laˇ. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'a leh, mvuhˇmiˬ chi ve awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ te tcuh laˇ k'oˆ leh, jawˇmawˇ chi chi hk'e le tawˇ piˇ ve. Oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e te tawˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mawˉ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, laˬ leh ca nyi la ve yoˬ. Ca nyi la leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tuˬ awˬ pon liꞈ oˇ ve htaꞈ g'aw maˍ piˇ tuˬ awˬ pon te ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ g'aw maˇ puiˉ, teˇ g'aˇ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˇ puiˉ. Oˇ hk'e te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ shaˍ leuˉ yawˇ g'aˇ hteꞈ kawˆ a laˇ ve. Oˇ hk'e te kawˆ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, deuˇ ehˍ shaˇ ehˍ te leh le, kawˆ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ ve awˬ e chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh awˬ hkawˇ oˇ ve g'a kaˇ leh loꞈ la ve. Loꞈ la leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ g'aˇ ca kuˬ leh g'aw tcuh, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tcuh k'o naˉ ne le awˬ e chi awˬ hk'a leh jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e te k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve hk'e k'o, chi ve Beˍlaˍsaˍzaˍ leh yawˇ ve awˬ pa Neˍbuˆhkaˍneˍzaˍ ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve pa taw leh, mawˉ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo awˬ hoˉ lonˉ te tcuh ve chaw teˇ g'aˇ oˇ ve hpaˇ chi a shu le, Daˍyeˍlaˆ k'oˆ leh awˬ e chi k'oˆ piˇ ve. Daˍyeˍlaˆ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ ca kuˬ leh na nyi, yawˇ shiˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ cuˇ yiˍ k'aꞈ cawˬ jaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kaꞈ yawˇ geh lo hk'a biˇ chehˇ ve. Oˇ hk'e le k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ chi Daˍyeˍlaˆ ca kuˬ peu tcuh ve yoˬ. Ca kuˬ peu tcuh leh Daˍyeˍlaˆ chaw gaˬ la ve yoˬ. Gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ piˇ ve, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e yoˬ le. Aˉ poꞈ daꞈ jeˬ ve feuˉ la hk'e k'o, k'awꞈ peˍ pfuhˇ caˆ kaꞈ pfuhˍ laˇ. Peuˬ k'o mvuhˇmiˬ chi ve awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ te tcuh laˇ. Oˇ hk'e le k'oˆ piˇ ve, oˇ hk'e htaˇ Daˍyeˍlaˆ chi a maˇ k'oˆ piˇ le k'o, laꞈ shawnˍ chi teˇ hpaˍ yawˇ maˇ loˍ. Loˍ ve chaw htaꞈ piˇ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'oˆ piˇ peuˬ sheˍ leh a ma k'oˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, nawˬ teˇ g'aˇ ceˇ, nawˬ chi awˬ hk'a leh a htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ nawˬ pa ve awˬ co-e Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ hpehꞈ aˉ ve, a ma hpehꞈ aˉ le. Nawˬ pa chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ a ve, aˉ yanˇ piˇ a ve, kanˇ paˆ piˇ a ve, hk'e k'o shu kaꞈ yawˇ htaꞈ ca bawˆ la maˇ haˆ. Oˇ hk'e taw taw hk'a gaˬ G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ a ve kaꞈ nawˬ pa chi a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Oˇ chi ve chi hawˉ yehˬ chi awˬ hk'a leh ngaˬ ve law, pa taw ngaˬ meh chi hk'e kaꞈ te g'a ve law. Oˇ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ meh ngaˬ ve yoˬ law. Oˇ hk'e le ve nyi ma cawˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve maˇ cawˬ, nyi ma uiˍ ve, nyi ma heh ve awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ pa ve awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ pa a htoꞈ ma te piˇ le. Venˇ awˬ baˬ lo, hawˉ yehˬ awˬ baˬ lo, venˇ jaˇ awˬ lo g'aꞈ baˬ piˇ ve. Oˇ hk'e te g'aꞈ baˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e le a shaꞈ g'a k'awꞈ te le. To nuˇ to shaˆ hk'a shuˍ shuˍ, nuˇ hk'a shuˍ shuˍ mvuhꞈ htaꞈ caˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve, to nuˇ to shaˆ hk'a shuˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve. Oˇ hk'e le hpehꞈ aˉ ve k'oˆ ve nawˬ shiˍ a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ chi oˇ ve aꞈ nyi leh maˇ henˇ yuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve, a htoꞈ ma te ve le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo, bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ e laˇ ve kawˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ keu dawˬ ve, oˇ ve awˬ hk'oˆ leuˉ leh nawˬ a htoꞈ ma k'awꞈ te ve le. Teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ kanˉ puiˉ puiˉ ve, haˉ pui teˇ hpaˍ, shi teˇ hpaˍ, hpu teˇ hpaˍ yuˬ leh shaˉ hoꞈ te a ve, oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve, oˇ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ Yaꞈ nyi nawˬ hk'a leh chi hk'e le k'awꞈ te chehˇ-oˬ. Nawˬ pa hpehꞈ aˉ ve kaꞈ nawˬ chi maˇ henˇ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ chi hk'e k'awꞈ te chehˇ-oˬ k'oˆ leh, Daˍyeˍlaˆ chi awˉ lawˉ peu hk'e k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'oˆ piˇ peuˬ hteˇ leh, yaꞈ sheh htaˇ bvuhꞈ aꞈ ve liꞈ oˇ ve htaꞈ g'aw maˍ piˇ ve yoˬ. Liꞈ oˇ ve chi a ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Mene, Mene, Tekel, Upharsin tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ aꞈ ve. Mene k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le. G'aw nyi-oˬ, g'aw nyi aꞈ ve. G'uiˬsha chi g'aw nyi aꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma ve g'aw nyi aꞈ ve le. Nawˬ jawˇmawˇ te chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha g'aw nyi-oˬ, g'aw nyi taˍ-oˬ naˉ ne. Hk'e k'o, Tekel k'oˆ ve chi aˬ ma le. Tsuhˇ nyi-oˬ ve, nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi daꞈ ve laˇ maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi, daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh hk'a dehꞈ tsuhˇ nyi-oˬ ve. Hk'e k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ geh lo maˇ mawˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi, chi ve chi awˬ hk'a leh nawˬ geh lo maˇ jaˇ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ Upharsin tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ ma le, pehˬ daꞈ piˇ a ve. Pehˬ daꞈ piˇ a ve, aˬ ma ve pehˬ daꞈ piˇ a le. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chi ve aˬ ma pehˬ piˇ-oˬ ve, a shaw teˇ hpaˍ pehˬ piˇ ve le. Meˍdiˆ chaw leh Paˇshaˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ-oˬ k'oˆ leh, chi hk'e le te tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ piˇ ve. Oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh, Daˍyeˍlaˆ yaꞈ sheh htaˇ yawˇ piˇ laˇ k'oˆ ve hk'e le piˇ ve yoˬ. Aˉ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ ve, veuꞈ k'a kaꞈ k'awꞈ peꞈ puˇ caˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ piˇ aˉ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma te g'a te le k'o, shu tiˇ pehˍ piˇ ve yawˇ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ, chi ve awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ hk'e le pehˬ piˇ-oˬ ve k'oˆ ve hk'e le, yawˇ ve Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chi a shu teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a uˉ peunˍ la k'o, Meˍdiˆ chaw Daˍriˆ k'oˆ ve jawˇmawˇ le, jawˇmawˇ chi ve teˇ g'aˇ chi, Daˍriˆ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ chi jawˇmawˇ g'a k'awꞈ te leh g'a k'awꞈ uˉ peunˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi ve awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ le, bvuhꞈ a ve liꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha yawˇ laꞈ naw laꞈ sheh te leh bvuhꞈ aˉ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ, laꞈ naw te leh bvuhꞈ aˉ ve liꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, suhˉ jehˬ piˇ ve laꞈ naw hpehꞈ ve law. Awˬ lawn nyiˇ law teˇ law chi awˬ hk'a leh le, G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh suhˉ jehˬ piˇ taˍ ve laꞈ naw hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw suhˉ jehˬ piˇ taˍ ve laꞈ naw hpehꞈ ve le k'oˆ ve, hpehꞈ ve k'oˆ ve le k'oˆ k'o hk'a leh, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e yoˬ. Jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ve shu taˇ ve teˇ hpaˍ maˇ shawˍ maˇ caˆ yawˇ te ve yoˬ. Hk'e k'o, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve, teꞈ chiˉ maˇ kaˇ puiˉ ve chaw yaˇ laꞈ sheh te a ve teˇ hpaˍ htaꞈ, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chi chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve oˉ k'oˍ puiˉ ve, oˇ ve htaꞈ pa taw leh jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ chi oˇ teˇ haˉ htaˇ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, suhˉ taˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh awˬ leh meuˇ yawˇ chi awˬ hk'a leh, yawˇ ve a shaꞈ g'a sho taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn oˇ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'aꞈ shiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve na chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve chi aˬ ma le k'oˆ k'o, haˉ chawˇ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi awˬ hk'a leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ te ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi awˬ hk'a leh teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh Shaˍlonˍ hk'aw hk'oˆ lo yawˇ taˆ e ve, taˆ e peuˬ sheˍ leh mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ k'ai leh yawˇ chi awˬ hk'a leh maˍ ve sheˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te tuˬ awˬ pon k'ai ve yoˬ. Hk'e leh yawˇ chi ca maˍ piˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpoˆ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ Chaw teˇ hpaˍ chi ca hpoˆ na la ve. Oˇ hk'e te ca hpoˆ na la chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e le, haˉ chaw te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ shiˍ veu laˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ ve yoˬ. Laˬ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ haˉ chaw te chehˇ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e te leh nawˬ geh lo shiˍ laˇ ve. Moˉseˍ ve awˬ co-e htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ, Moˉseˍ ve awˬ co-e htaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a yuˬ leh g'a yehˇ ve k'o, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ haˉ chaw te ve htaꞈ pa taw leh, haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ cawˇ ve yoˬ. Haˉ pui g'a baˬ pehˍ piˇ cawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ nawˬ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na piˇ ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ, yawˇ chi miˬ chaˇ hk'oˆ lo chi hk'e le oˉ k'oˍ k'awꞈ ehˍ te leh boˆ a leh, yawˇ ve laꞈ naw te leh liꞈ bvuhꞈ chehˇ ve k'oˆ ve te. Miˬ chaˇ hk'oˆ lo boˆ a leh liꞈ bvuhꞈ chehˇ ve k'oˆ ve. Oˇ hk'e te boˆ a leh liꞈ bvuhꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ sheh htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ chi teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ ve le, Jawˇmawˇ-oˬ? Chaw chi teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ ve le, teˇ pawˆ k'awꞈ na ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn haˉ pui yuˬ leh yaˇ miˇ chi ve htaꞈ baˬ. Oˇ hk'e le k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e le k'oˆ piˇ ve, k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ ve shu aꞈ kehˉ a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ tawˆ k'ai ve k'oˆ ve. Oˇ hk'e le tawˆ k'ai ve, tawˆ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ k'oˆ piˇ peuˬ a leh teˇ pawˆ oˉ k'oˍ k'awꞈ ehˍ te leh k'awꞈ bvuhꞈ chehˇ ve aꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ huˉ law. Oˇ htaˇ yaˇ miˇ htaꞈ na piˇ ve, Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ hk'awꞈ k'ai peuˬ le. Nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ ciˍ yaꞈ laˇ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ na piˇ ve. Yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ hui ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ ciˍ yaꞈ laˇ. Eˬ, hk'e k'o k'ai loˬ. Ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ suhˉ maˇ jeˬ maˇ ciˍ yaꞈ laˇ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ aˬ ma taˇ k'awꞈ te le k'o, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aˇ leh, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ e peu piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, awˬ lawn chi ve nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ miˬ chaˇ hk'oˆ awˬ boˆ a leh le, bvuhꞈ chehˇ ve k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma bvuhꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ hk'aˬ hk'e taw taw a yiˉ uiˍ jaˇ leh bvuhꞈ chehˇ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ awˬ laˇ k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ceh tiˉ shiˍ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aˇ leh, yawˇ chi awˬ hk'aˇ leh daꞈ ve, kehˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, hteˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, teˇ hpawˇ lo g'a k'awꞈ k'oˆ k'o hk'a leh yawˇ chi G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ geh lo suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ cawˬ ve. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ gaˇ k'o kaꞈ, taˍ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ maˇ te, venˇbaˆ kaꞈ maˇ taˍ, hk'e k'o suhˉ kaꞈ maˇ taˆ piˇ. Hk'e k'o, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ chi awˬ hk'aˇ leh, haꞈ k'aˉ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpeh piˇ ve, ponˬ piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chi awˬ hk'aˇ leh, aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon yaꞈ la ve le. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ chi ve venˇbaˆ te ve, hk'e htaꞈ pa taw leh nawˬ chi hk'e g'a hkanˍ cawˇ ve k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aˇ leh venˇbaˆ taˍ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve maˇ heˆ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ htaˇ, venˇbaˆ maˇ jaˇ ve, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chi haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ gaˇ jaˇ. Chi teˇ g'aˇ k'o chi hk'e, oˇ teˇ g'aˇ k'o oˇ hk'e k'oˆ k'o le. Hk'e k'o nawˬ chi hk'e te ve htaꞈ pa taw leh nawˬ chi hk'e g'a hkanˍ ve yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ g'a hkanˍ k'oˆ k'o le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi venˇbaˆ taˍ puiˉ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo shu geh shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ taˍ ve maˇ cawˬ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ k'aˉ ve, haꞈ pehnˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ chi hk'a biˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Liꞈ hpu taw chi ve chi awˬ hk'aˇ leh, oˇ ve Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo le g'a mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve le, ထူးခြားချက် teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh htaˇ awˬ na lo nyiˇ maˬ le, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ te k'o, venˇbaˆ te ve awˬ hpfuhˇ ngaˬ hui te k'o te ve hk'e le, uiˍ k'o uiˍ ve hk'e le ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ ve, i k'o i ve hk'e le ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ te ve htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ haꞈ k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, jawˇmawˇ geh lo yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ miˇ oˇ ve chi daꞈ k'aꞈ daꞈ puiˉ jaˇ leh, chaw teˇ g'uiˬ chi oˇ ve aˬ maꞈ lonˉ ve yaˇ teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, naˉ ne, hk'e k'o, sha hteˇ yaˇ teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ naˉ ne jawˇmawˇ yaˇ miˇ htaꞈ ca lawˬ heuˆ la ve. Oˇ hk'e te ca lawˬ heuˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi kaꞈ yawˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve chi yaˇ miˇ chi yawˇ maˇ shiˍ. Jawˇmawˇ kaꞈ Chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve chi hk'aˬ yawˇ hui maˇ shiˍ. Maˇ shiˍ ve a pa taw leh, jawˇmawˇ leh jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh jeˬ daꞈ leh k'oˆ ve, jeˬ daꞈ leh aˬ htoꞈ ma jeˬ daꞈ le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ chi awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ heˆ te leh, haˍ g'awˇ yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha te leh, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pa leh naˉ ne le, awˬ hoꞈ awˬ ha pa leh, oˇ venˇ hk'aw lo ca caw nyi toˆ-e. Ca caw nyi toˆ-e leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo shu aꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve, shu aꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ mawˬ k'o hk'a leh, oˇ ve teˇ g'aˇ shiˍ laˇ leh naˉ ne le, nawˬ hui k'oˆ naˉ ne le, hk'e te awˬ pa chi awˬ hk'aw leh hk'e k'oˆ piˇ. Hk'e k'oˆ piˇ ve yaˇ miˇ chi kaꞈ eˬ k'oˆ ve naˉ, eˬ k'oˆ leh k'ai ve yoˬ. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai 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 leh, teˇ taw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chi iˉ mvuhˇ daꞈ jiˇ ve teˇ hkeh ciˇ leh laˬ chehˇ ve yawˇ g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e te laˬ chehˇ ve g'a mawˬ ve teˇ htaˇ yawˇ chi hk'a leh, yaꞈ k'aw laˬ ve huiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, chaw oˇ ve hpaˇ tawˍ piˇ ve naˉ ne le, iˉ mvuhˇ g'uˇ suhˍ lo yawˇ chi tawˍ piˇ ve. Tawˍ piˇ leh k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ yaꞈ k'aw k'ai ve huiˍ jaˇ ve pa taw leh, nawˬ ve iˉ mvuhˇ te leh ngaˬ a ciˉ shiˍ k'ai ne k'oˆ piˇ ve. Chaw oˇ ve hpaˇ chi hk'a leh k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ, a maꞈ lonˉ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve law. Ponˬ laˇ htaˇ yawˇ htaꞈ ca na heuˆ a laˇ ve a maꞈ lonˉ yaˇ paˍ hpehꞈ ve. Oˇ ve hpaˇ chi hk'a leh a ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, po htawˇ po htawˇ k'oˆ ce, nawˬ hk'e le chaꞈ chiˆ ve htaꞈ ma te leh ngaˬ chi hk'e le ngaˬ ve iˉ mvuhˇ daꞈ jeˬ ve k'oˆ ca taˍ-oˬ k'oˆ ce. Ha k'ai ha k'ai k'oˆ ce, hpawˇ g'uˇ suhˍ maˇ hpawˇ laˇ k'o nawˬ ngaˬ iˉ mvuhˇ te leh ngaˬ hteˆ baˬ tcuh ve mehˍ k'oˆ leh le, g'awˬ deˇ hpehˇ piˇ ce. G'awˬ deˇ hpehˇ leh g'awˬ g'aꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh yaˇ miˇ chi kaꞈ yawˇ huiˍ kaꞈ huiˍ jaˇ-oˬ naˉ ne le, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ yaꞈ k'aw k'awꞈ k'ai ve yoˬ. K'awꞈ k'ai k'awꞈ k'ai leh yaꞈ k'aw teˇ taw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ ve teˇ yehˬ g'a mawˬ ve. Oˇ ve a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ hk'a leh, Oˇ, yehˬ lonˉ chi daꞈ jaˇ law. Yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'a leh mvuhˇ kaꞈ hpeuꞈ leh ngaˬ chaw yehˬ chi ve teˇ yehˬ ca lawˬ haˉ nyi-a k'oˆ leh yaˇ miˇ chi k'ai leh ca lawˬ haˉ ve. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'ai leh yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ, chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve. Oˇ ve hpaˇ chi kaꞈ a shu le k'oˆ k'o, ponˬ laˇ htaˇ yawˇ htaꞈ ca na heuˆ a laˇ ve sha hteˇ lonˉ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve law ce. Oˇ ve hpaˇ chi kaꞈ le g'awˬ tawˆ la leh, po htawˇ po htawˇ k'oˆ ce, nawˬ chi hk'e k'o htaꞈ ma ca te la ve le k'oˆ ce. Yaˇ miˇ chi kaꞈ k'oˆ ve naˉ, yaꞈ puiˉ haˉ yawˇ chi hk'a leh huiˍ jaˇ-oˬ leh teˇ haˉ nawˬ aˉ hk'aw a ciˉ haˉ tcuh k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, po htawˇ nawˬ hk'e chaꞈ chiˆ chaꞈ yaˇ htaꞈ ma te ngaˬ aˉ hk'aw ca haˉ tcuh. Ha k'ai, nawˬ ve veuꞈ a ve veuꞈ ve k'aˇ ve leh chaꞈ chiˆ chaꞈ yaˇ ve leh ngaˬ ve yehˬ k'oˆ ve nawˬ chi hk'e le shu aˉ hk'aw ca na haˉ tuˬ tuˬ awˬ pon teˇ hkoˍ hk'aˇ naˉ ne le, chi hk'e ca haˉ la kuiˬ ve yehˬ dawˇ ve laˇ nawˬ k'ai k'oˆ leh g'awˬ g'aꞈ k'oˍ piˇ a ve ce. Hk'e te g'aꞈ k'oˍ piˇ yaˇ miˇ chi kaꞈ te maˇ g'a g'a leh k'awꞈ k'ai k'awꞈ k'ai, k'awꞈ k'ai ve yoˬ. K'awꞈ k'ai leh shawˉ paw hk'e te nyi hk'e k'awꞈ gaˬ leh, a shu aꞈ k'awꞈ mawˬ le k'o, mawˇ taˆ hawˇ paˍ naˉ ne le. Mawˇ taˆ hawˇ paˍ chi caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ taˆ hawˇ chehˇ naˉ ne le. Oˇ ve mawˇ taˆ hawˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ mawˬ ve. Mawˬ leh chi hk'a leh yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi yawˇ awˬ meuꞈ jaˇ leh naˉ ne le k'ai leh ca k'oˆ piˇ ve, Sha hteˇ lonˉ-oˬ, ngaˬ awˬ meuꞈ jaˇ leh a ciˉ caꞈ ne k'oˆ piˇ. Oˇ hk'e te lawˬ caˇ piˇ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi hpaˇ chi hk'a leh aˬ htoꞈ ma ve k'awꞈ cawehˇ law le k'oˆ k'o, yawˇ chi hk'a leh lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve law ce. Oˇ hk'e te leh yaˇ miˇ chi a le yawˇ beuꞈ jaˇ leh g'awˬ deˇ k'oˍ piˇ a ce, po htawˇ po htawˇ chi ve k'o nawˬ aˉ vuiˬ ve g'a ve dawˇ ve laˇ k'oˆ leh le, k'ai k'oˆ ce, nawˬ a k'o chaw maˇ caꞈ laˇ k'oˆ leh g'awˬ deˇ leh g'aꞈ k'oˍ piˇ a ve. Oˇ hk'e te g'aꞈ k'oˍ piˇ leh yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi, aˬ, chaw teˇ g'uiˬ meh haꞈ k'aˉ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ law. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma maˇ cawˬ law k'oˆ leh yawˇ chi hk'a leh yawˇ nyi ma luˬ la ve ce. Nyi ma luˬ la leh, oˇ te maˇ laˬ-oˬ naˉ ne le. Hk'e te leh yawˇ chi hk'a leh nyi ma luˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai k'ai leh, suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ g'a mawˬ ve ce. Suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ g'a mawˬ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yawˇ chi hk'a leh g'aˇ ca jehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te g'aˇ ca jehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve. Chaw haˉ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ chi hk'a leh aˬ htoꞈ ma te chehˇ law le k'o, yawˬ hawˉ chehˇ ve law ce. Yawˬ hawˉ chehˇ ve g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e te g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw oˇ ve hpaˇ kaꞈ yaˇ miˇ chi ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, Oˇ, awˬ nyi ma nawˬ meh htaꞈ ma te leh chi hk'e le hpehꞈ ve le. Haˉ mui laˇ, haˉ mui laˇ, chaw mui laˇ, g'aˇ jehˇ laˇ k'oˆ leh iˉ kaˆ kaꞈ taw piˇ, yawˇ geh lo cawˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ caˍ piˇ ve. Oˇ htaˇ yaˇ miˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ geh lo cawˬ ve caˇ tuˬ chi ngaˬ caˍ laˇ peuˬ k'o hk'e leh nawˬ htaꞈ ma ve k'awꞈ caˇ-oˬ. Oˇ hk'e ve maˇ dawˇ haiˬ ne, teˇ g'aˇ teˇ hkoˇ pehˬ caˇ ve yoˬ, teˇ g'aˇ a ciˉ pehˬ caˇ ve yoˬ k'oˆ leh g'awˬ pehˬ caˍ piˇ ce. Hk'e te leh yaˇ miˇ chi k'oˆ piˇ, Hk'e k'o nawˬ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ ma te nawˬ chi hk'e k'oˍ laˬ ve le, nawˬ yehˬ hk'aw kaꞈ le ngaˬ shiˍ k'oˍ laˇ k'oˆ piˇ. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ, Nawˬ kanˉ maˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ce. Nawˬ chi teˇ hkui huiˍ jaˇ-oˬ k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ ve aˉ hk'aw lo hk'a dehꞈ ca jehˇ-a laˇ, ca jehˇ-a leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a dehꞈ caˇ htaˇ leh k'oꞈ-e. Oˇ hk'e le k'oˆ piˇ ve ce. Oˇ hk'e le k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, chaw chi hpaˇ chi kaꞈ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ shiˍ leh yawˇ aˉ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Shiˍ k'ai leh hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve, peuˬ ve hk'e te caˍ piˇ taw piˇ ve hk'e te mvuhˇ hpeuꞈ haˉ yawˇ aˉ hk'aw lo haˉ tcuh ve. Hk'e te leh yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ yawˇ leh tu leh k'oꞈ-e leh hawˉ yehˬ hk'aw lo k'oꞈ-e ve yoˬ. K'oꞈ-e ve teˇ htaˇ, Ngaˬ pa-oˬ, shu aꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve, haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ, chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ mawˬ aˉ-oˬ. Oˇ ve lehˬ shu maˇ heˆ, yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve, awˬ pa k'oˆ maˍ piˇ ve. Awˬ pa oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, ca kuiˬ laˇ k'oˆ piˇ naˉ ne le. Ca kuiˬ laˇ k'oˆ piˇ leh awˬ pa chi kaꞈ yawˬ hawˉ paˍ ca kuiˬ laˇ ve. Yawˬ hawˉ paˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ ca kuiˬ laˇ htaˇ, po htoˇ ngaˬ meh yaꞈ nyi meh aˬ htoꞈ ma te yaꞈ aˉ ve le, jawˇmawˇ lonˉ chi ngaˬ kuˬ ve, yawˇ lehˬ ngaˬ teˇ ceuˬ ceuˬ ca te yaꞈ aˉ leh ngaˬ venˇbaˆ ca te heuˆ aˉ leh ngaˬ ciˍ yaˍ laˇ gaˇ ve naˍ, oˇ hk'e le dawˇ naˉ yawˇ chi kawˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hawˉ yehˬ lo gaˬ ve teˇ htaˇ jawˇmawˇ lonˉ na piˇ ve, oˇ teˇ nyi htaˇ nawˬ lawˬ lehꞈ maˇ ehˉ teˇ g'aˇ nawˬ caˉ piˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, yoˬ, aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ chi hk'e te caˉ piˇ ve le. Yawˇ suh ve htaꞈ ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ, yawˇ htaꞈ maˇ suh tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ yawˇ htaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ yawˇ htaꞈ ga piˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ leh yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e le k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi tawˆ la ve teˇ htaˇ, yawˇ huiˉ nehˬ htaꞈ laꞈ k'awꞈ yuˬ toˆ piˇ taˍ leh mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ nyi ve, k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, shu htaꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ awˬ na lo k'oˆ aˉ ve le, laꞈ naw shehˆ naw awˬ lawn le, awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh shu htaꞈ aˬ meˆ piˇ ve naˉ, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve laꞈ naw chi, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve laꞈ naw chi teˇ nyi peuˬ teˇ nyi shu htaꞈ laꞈ naw juˆ leh aˬ meˆ piˇ chehˇ ve laˇ. Maˇ te k'o maˇ hpehꞈ mehˍ, maˇ te k'o nawˬ chi hk'e g'a hkanˍ ve mehˍ k'oˆ leh piˇ chehˇ ve, aˬ meˆ piˇ chehˇ ve laˇ. K'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh shu htaꞈ suhˉ taˆ tuˬ awˬ pon yehˇ chehˇ ve laˇ. Nawˬ chi hk'e te ve pa taw leh nawˬ chi hk'e g'a hkanˍ cawˇ ve yoˬ, nawˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui ve laꞈ naw chi shu htaꞈ suhˉ taˆ piˇ ve laꞈ naw hpehꞈ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui ve hk'a biˇ cawˬ leh shu htaꞈ ga piˇ chehˇ ve laꞈ naw hpehꞈ chehˇ laˇ leh, ngaˬ hui juˆ chehˇ ve laꞈ naw chi teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ le, aˬ meˆ piˇ chehˇ ve laˇ, suhˉ taˆ piˇ chehˇ ve laˇ, maˇ heˆ k'o haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ juˆ maˍ piˇ chehˇ ve laꞈ naw hpehꞈ ve laˇ k'oˆ chi ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ heˆ leh, awˬ lawn peu nyiˇ maˬ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ suhˉ taˆ piˇ ve, suhˉ taˆ piˇ chehˇ k'o hk'a leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a. Shu htaꞈ shehˆ naw teˇ naw hpehꞈ ve, haꞈ k'aˉ puiˉ ve, haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh shu htaꞈ ga piˇ ve, shu htaꞈ juˆ maˍ piˇ ve, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ htaˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon chi hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ lawn peu nyiˇ naw hk'e le maˇ heˆ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ naw teˇ naw hk'e le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ haꞈ k'aˉ ve, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh ga piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.